Buhay tahu je sengsuk mani ya falai jaka tabun kok sini takuk Tripura mothani ngai monitoring committee ni member tabo home quarantine majak corona virus ni positive ngai home quarantine ong toma jorabo jeng phai sok phaiwi tabo borok ni oro ni khanai nai leinai bosok dororong khabo ta hairon ingke chini tak monitoring ni member chini takuk mohon singmol somno jeng koijabo kisa seno sai khanaro ni bangai bahai obostha gotai tongkha apadoto angkeno June 3 tariko corona positive manjago ang belai no dorong angkha tawo ani kormi rok phai ano gisa ju bai mani belai no kha hambai maroka tabo bahai bungnai gisa ju de jelo kuknai kha bahai bungnai samai ko tabo gisa le kome mani hai angkha bithi rok to je tong mani boto jai pai kha tai botma asin belai no posto angkha ang corona positive manjago Mangsa camaya nama belai no dorong kha. Te alkani rajniti khainai bodol eba NGO ro phai na nai phaitrang Koi nai phaya. Asa kormi ro waisa wisu phayo boro bo bithi ro phaya. Bithi je hospital ro hojamani asang no bithi ro gumania. Ai khen no matong kha no quarantine ke matong kha. belai belai ke hambai Kormi ro phai hambai sini takuk no